โอ้นี่ก็อยู่ในท้อง4 ชั่วโมงนะครับเหนื่อยมากทุ่ม10 นาที Go awayว้าวจะหลงทางสวัสดีค่ะแล้วเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะขับรถ4 ชั่วโมงโอ้นี่ก็อยู่ในท้อง4 ชั่วโมงแล้วครับเหนื่อยมากมีท้ายมีคนแอบหลับด้วยRyker sleep Let's go right now, come on. Wow Push the door, Ryker Yeah, push. I'm gonna go this way. Now push. Good. Sierra's taking us to the wedding. Oh, so we're coming out? That way. No, that way. Come on, where's the place? Ray, come on here. Now, where's our other one? Go. What? They have 2 doors? Yeah. เป็น2 ห้องนะคะแยกเป็น2 ห้องว่าห้องไม่พอห้องเต็ม Really? Really? Do they have menu? Ryker. Bournemouth. Ryker, what are you doing here? I love you. Ryker, stop run around.
guess. Ready, Roland? โรงแรมที่เราพักอยู่ตรงโน้นค่ะพอลูกไปถึงโน่นแล้ววันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเอ้ยทุ่ม10 นาที15 องศาCannot play over there. That's closed. Probably open this weekend. Yes, Are you have fun, Ryker? I want to go. Go where? I want fishing. What are fishing? Hotel? You are fishing. Good morning. โอ้มีอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะ breakfast จะถึงห้องเลยมีอะไรบ้างนี่มันมีกับพี่เองcereal. Let's see. Hello. Go follow daddy. Oh. นี่โรงแรมนะคะบรรยากาศดีวันนี้19 องศาสวยไหมคะสวย Ryker ว้าว Raygen ว้าวคล้ายชายหาดเมืองไทยแต่ว่า
เขาจะไม่มีเก้าอี้เนาะลงบันไดนะคะ Want mommy help you carry the bucket? Okay. Where's Ryker? Come on, Rai. Well, I mean, it was quick. สวยอากาศดีมากเลย19องศาตอนเนี้ยRay, you see birdie, Ray? There, try and do that. ก็ ดีสิ There you go. Hey, let's see if you can walk. Service มานะคะ Where's the man gone? Where's the man gone? He already gone. He just give you food. แล้วก็ We can sit on it. เหมือนกันนะ I'll sit on this side. ไม่เป็นไร We might sit. ประมาณนี้ค่ะ Okay, sit down there เหมือน Can you sit down? Okay, go, Ray, go. Go. Ready to go now. Raygen. Baby boy.
หลงทาง Should run right through มา it. You like it? The horse? Look at the horse. Hey, cow. Look at the horse right here. Right here, look at it. Over here. On the white horse.